Okay, welcome back to my YouTube channel. Acha, ne isi kipu ne alam do, la ne subscriber atum aphan kipu ne do, la kimi atum aphan isi alam ke je lapulo. YouTube along lang lote video abang lang thor titi noi. Ajahak atum ke la video opening po, lang thor thede ti, lapen ke la skip kepi le pajutkok pajutkok ti noi. Lalo he isi ke. Lapen he isi dothulang, lapen ke ne YouTube channel ke nonsi akimi lang, lasi nangcherap nangchethek tha si nangtum aphan ning nangchethelo, la he like tha lapen ne channel along akimi lang pute subscribe tha. Oh, anke la video kelang abang ke pajuthup pajuthup ti noi. Lapen ke YouTube along ke views pen subscriber ta nangkok. Views ta nangji lapen ke subscriber ta nangji. Lasi 1000 subscriber an nangpali dui aphan nangcherap nangchetudun tha. Neli channel ke nonsi akimi lang lapen ke isi abang ke neta thek thek ave lang, nonsi channel akimi lang mati. Lapulo je, pulo pipi a video tong aphrang keklang ini phuthek thelang. Sitame thek an ke bor-i ponpo pulo. A video abang chok ni chokchit, chok ni chokchit ni ta lapu bonai ke bonai dam bompo, la ne channel along abang ke upload ke upload oipo. A video kopipi tong klang ne mo nangthan pon bompo. Non kevangji, koson apo, Saturday kalite Sunday. Sunday along ta mane video bonai jam thek. Lapen ke la edit po, ajat po, anke la ne channel along upload ikpo, lasi la ne channel along chonghong iknoi, mo ne la ne WhatsApp status ho nani lom ne mo si update thupo. Dente, pini video ke la-an henlo.